Hola, bienvenidos a mi canal de YouTube nuevamente. Hace tiempo que no subo un video ya que estuve un poco ocupado. Esta vez les traigo algo interesante y necesario para muchos músicos o estudiantes de esta hermosa profesión, que son partituras en blanco con medidas de líneas y espaciados perfectos, para que se adecue a sus necesidades. Vamos a trabajar con un programa conocido por todos y fácil de usar. Crearemos nuestra partitura en Word. Antes de comenzar, suscríbete a mi canal. Activa la campanita para recibir notificaciones de mis últimos videos y dale a este manita arriba. Ah, bueno, comencemos. Voy a hacer una partitura con 11 pentagramas. Primero abrimos Word. Abrimos un documento en blanco. Nos vamos al menú diseño de página. En márgenes le damos un margen moderado. De ahí nos vamos al menú insertar, insertamos 4 celdas, de ahí seleccionamos nuestra tabla y le quitamos el borde izquierdo y también le quitamos el borde derecho. Luego para disminuir el espacio entre línea y línea, lo único que hice fue cambiarle el número de letra seleccionando la tabla. Le puse el número 3 y listo. De ahí, para el espacio entre pentagrama y pentagrama, le puse un espacio de 30. Ajá. De ahí volvemos a seleccionar nuestra tabla. Y ya lo único que hacemos es control C y creamos 11 pentagramas, ¿no? Ya tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 y 11. Para que utilicemos solo una hoja, le bajamos un poquito más la regla y listo. Hacemos que entre solo en una hoja. Luego, para hacerlo un poco más profesional, le puse un pie de página. Le puse un copyright. El símbolo de copyright se hace con control alt más C. Espacio y bueno, y ponen su nombre, ¿no? Yo pongo Alexis Talavera. Listo. Luego lo único que hacen es centrarlo. Cerramos el pie de página. Y listo, ahí está nuestra partitura en blanco. A ver, voy a agrandar para que vean que el espaciado es perfecto. Así también como las líneas son perfectas. Bueno, espero que les haya servido. Y si les ha gustado y les ha sido de utilidad, pues denle manita arriba a mi video. Gracias. Hasta una próxima.